järgmine lugu on meil kõige uuem lugu , mis meil üldse on . ma pean kelleltki , ma pean Taukari juurde koolitustele minema , kuidas seda vahepealset osa teha , mis on kahe loo vahel , sest ma no ei suuda nendega hakkama saada , aga iga kord on jälle uus õppimise võimalus , seda tuleb võtta nii nagu see tuleb . järgmine lugu on meil täiesti uus lugu , see tuleb esmakordselt ettekandele rahvale , see kannab nime Marshmallow .